A beteyaata baa. Baadiŋolu, niŋ n futata jaŋ, a ka munta taaliboolu la maqaala, n futata wo labaŋo le to saayiŋ. N be n tariyaa la doroŋ, mudiiroo la kalima, bari a ye a yitandi a maŋ tara bambandiŋ baake. Niŋ n futata jaŋ foloo, n se jawoo londi, ŋa jawoo faliŋ domandiŋ. Alhamdulillah, bari n be n baamaa fanaŋ fuu la microphone la, meŋ keta n baamaa Anta Siise ti. Ŋa jawoo faliŋ domandiŋ, n be moolu fanaŋ bee hakatila la, inshallah. Woto n baamaa Anta, a si naa naŋ. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be maabeelaa ɲiimaalu bee kontoŋ na, ka foloo n na alifaa baa la, miŋ ye a loŋ ko diinoo la alifaa le mu, bankoo la alifaa le mu, meŋ keta mudiiroo ti, ɲiŋ mahadoo la mudiiroo, Alhaji Suutee Siise, ate meŋ mu murabbil kabir, ko diyaamulaa tambilaalu ye a fo ɲaameŋ. Aniŋ n na baadiŋmaalu minnu ye a loŋ ko i bee be maabeeriŋ ɲiŋ beŋo to. Ka n na luntaŋ buuɲaariŋo fanaŋ, beŋo la luntaŋ buuɲaariŋo, ka wo fanaŋ kerekere kontondiroo la. Aniŋ alifaalu mennu bee be siiriŋ taabuloo to, n be a fo la ali bee ye ko ala baraka, ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo. Ŋa a je ko ali ye yiroolu mennu fii, ali ye mennu tutu, a falinta le, a dinta le, a be buruntu kaŋ, moolu be a tomboŋ kaŋ. Woto niŋ a be wo ɲaama, n be a fo la ali ye ko Alamaa Ala ye ali siimaayaa, ka ali lafaa jaati kendeyaa la, ali ye meŋ bee nata, ali ye a jamaa baa je, ali ɲaa la fanaŋ siimaayaa baa kono, aniŋ liimaaniyaa kamaloo niŋ sondomee tenkuŋo kono. Abubakar le bota diyaamoo la, anduŋ ŋa a loŋ a baamaa ye kasiida bondi le, a ko, "Shukran, shukran, ya mudiri, shukran." N ko janniŋ nte ka n na diyaamoo fo, n si a bula a ye wo fo, niŋ ali ye n futa kodi. Aha, Aja Mariama, i ko ɲaadi? شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Manarankoolu kibaaroo naata, n faamaa jiita ye n sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Faamaa jiita, ali ye n sewondi. Faamaa jiita, ali ye n kidimandi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Siddiqoo le baake bawo, murufuutinkoo ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Aja niŋ Ayisa, ali bori baaso, ala bendunku ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Siddiqoo baake baale, murufuutinkoo ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Siddiqoo teeroo, Aliyu Keita, raisoo naata ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Ibrahima Kara, Aliyu Dibaɲolu wo, Aliyu Adama le. Ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Kadijatu Fodeba, Jaari Baajo, raisoo jiita wo, ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Kadijatu Fodeba, Jaari, ali ka bula sii. Safiyatu Minte, Bankuraɲolu wo, ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Kadijatu Jane, Kadijatu Jamme, Mayimun Siise, ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Ayisa Kasama, Ayisa Njayi, Fatu Baro, ŋa naa sewondi. شكرا، شكرا يا مديري، شكرا. Ɲiŋ karamoo baa ye ŋa ɲandi. Mariama Silla, Mariama Suute, Siboodibañolu. Ŋani sewondi, sukran, sukran, ya mudiri, sukran. I niŋ karamoo baa, ali ye n ŋaaɲandi. Bakari Sane, Ismaila Sise, Bubakari Mankawo. Ŋani sewondi, sukran, sukran, ya mudiri, sukran. I niŋ karamoo baa, ali ye n ŋaaɲandi. Waatoo maŋ sii, waatoo maŋ sii, taalibe koonoo la, ali be n dunku. Ŋani sewondi, sukran, sukran, ya mudiro, sukran. I niŋ karamoo baa, ali ye n ŋaaɲandi. General Musa, yaŋ fo dinna. Ɲiŋ Baajoo moolu, ŋani sewondi, sukran, sukran, ya mudiri, sukran. I niŋ karamoo baa, ali ye n ŋaaɲandi. Bitama Musa wo, yaŋ fo dinna. Ɲiŋ Baajoo moolu, ŋani sewondi. Sukran, sukran, ya mudiri, sukran. I niŋ karamoo baa, ali ye n ŋaaɲandi. Takbir! Takbir! Tahlil! Rahmatullahi wa barakatuh. Dukara, ali ŋa sii, melu be jamaa faŋ, ali ŋa sii. Ali ye ali hakoo boyindi. Waatoo le te a sii la de, nuŋ se nasiiha doo dii taaliboolu la minnu ye a loŋ ko i jiita. Bari n se dii aaya domandiŋ ke ka a yitandi ko, i ye a fo ali ye jaŋ ne ko karaŋo maŋ daŋ sanawi la, bari jaamiyaatoolu bi jee, aduŋ bundaalu be yeleriŋ fanaŋ, n be ali batu kaŋ. Jaamiyatu Ihsan be jee, Jaamiyatu Hikma be jee. Ali si a kata baake, ŋa ali la salaamu aleykumoo le muta jee ɲiŋ waatoolu kono. Diyaamoo ɲanta a siyandi la, bari a fele samaariŋo be yofu yofu le. Aduŋ m maŋ lafi ŋa seyi biyo m maŋ mudiroo faa bandi. Ali si ali hakoo boyindi. N ko, ɲiŋ Manseyinkaw mu saatarlaa ye buuɲaalu ti. Mudiru Suute la jiiɲaa, Ala le be wo joo la. Ɲiŋ Manseyinkaw mu saatarlaa ye buuɲaalu ti. Mudiru Suute la jiiɲaa, Ala le be wo joo la. Mudiru Suute jiiɲaa muŋ ke kenebaa ye. Jiiɲaalu jooluŋo la Baa Suute be seewoo la. Kenebaa la tooboo la saaboo, Ala la keeroo to. Wallahi tallahi Baa Suute be seewoo la. Miiroo la keleyaa ba duŋ moo faŋo le beteyaata. Moo kende jooroo be Ala, feŋ daa te baŋ noo la. Mudiri Suute la beteyaa, neŋo bi ka a fo noo. Kendoolu be teeri, Baa Suute be seewoo la. Kiilaa ko moo mennu fisayaata a la mantoolu to, wolu meŋ ye diinoo karaŋ, i sonta a karandoo la. Niŋ n ko m be kuma le ma, Baa Suute m buka a fo noo, kumoo le koleyaata, Baa Suute n soyanfoo la. Niŋ n ko m be kuma le ma, Baa Suute m buka a fo noo, kumoo le koleyaata, Baa Suute n soyanfoo la. Mudiru Suute ye luuluwo naati kenebaa ye. Niŋ m maŋ jayiroo fo, ɲiŋ mandiyo te seewoo la. Mudiru Suute ye luuluwo naati kenebaa ye. Niŋ m maŋ jayiroo fo, ɲiŋ mandiyo te seewoo la. Sira Binta Faama, Alaaji Basiru teeroo le. Imaamu Faati kanunte, Ala le be i joo la. Sira Binta Faama, Alaaji Basiru teeroo le. Imaamu Faati kanunte, Ala le be i joo la. Fakiran bi Suute, dinkendoo mu saaboolu ti, niŋ moolu bee benta baake, baa be seewoo la. Fakiran bi Suute, dinkendoo mu saaboolu ti, niŋ moolu bee benta baake, baa be seewoo la. Suute mu ɲontaŋo ti, siyo laa ti, i buka a loŋ noo. Buuɲaa to, horomoo to, Ala faŋo le ye a so barakoo la. Baa Suute la taaliboolu le. Mudir faŋo fele a ka. Mudir Suute baadiyaa ko kanta, ka bee ke teeroo ti, Ala be a joo la kayiroo la. Suute ye diinoo la ɲiiɲaa kuwolu funtandi, fo kaŋo to baaroo to kambeerindi sabaroo la. Ka bee ke foonewo ti, kenebaa bee mu foonewo ti. Kuluu Mori ɲiŋ baawo niŋ muju feŋolu kanto. Taaliboolu, ali ka n ne sii. Ka bee ke foodewo ti, kenebaa bee mu foodewo ti. Kuluuri ɲiŋ baawo niŋ muju feŋolu kanto. Kenebaa musoo bee kaŋ a ɲaa niŋ hijaaboo la. Bee sonta kiilaa la banke feŋolu noomoo la. Kenebaa musoo bee kaŋ a ɲaa niŋ hijaaboo la. Bee sonta kiilaa la yaamari kuwolu noomoo la. Jibeeri mooroo te daraja la noo Kiyaŋ Kenebaa, wolu ka i la ɲinniwolu tunkandiŋ hadiisoo la. Jibeeri mooroo te daraja la noo Kiyaŋ Kenebaa, wolu ka i la dindiŋolu tunkandiŋ hadiisoo la. Dindiŋolu be, niŋ duŋ te maŋ laa kumoo ɲiŋ na ŋa taa Kenebaa. Suutee ye meŋ naati Kenebaa bee te fo noo la. Dindiŋolu be nte be ɲoo seeyaa la aayoo la. Kabiriŋ mutuunoolu naata n sonta neemoo la. Dindiŋolu be nte be ɲoo seeyaa la aayoo la. Kabiriŋ mutuunoolu naata n sonta neemoo la. Hamdan li Rabbi, fo a se n jiidi neemoo la, diinoo to, duniyaa to, Kuraanoo la barakoo la. Yanfun ma Seexi, n koyi faa ke la ɲiŋ maalu fo. Haja Siise naana ye naŋ maakoyi jayiroo la. Yanfun ma Seexi, n koyi faa ke la ɲiŋ maalu fo. Haja Siise naana ye naŋ maakoyi jayiroo la. A maaloo ye n so neŋo meŋ kali jayiroo ke, neŋo meŋ te koru noo la kuma kendoolu saatoo la. A maaloo ye n so neŋo meŋ kali jayiroo ke, neŋo meŋ te koru noo la kuma ɲimmaalu saatoo la. N na ɲiŋ kumoo puru ka Kenebankoolu seewondi, jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. N na ɲiŋ kumoo puru ka Kenebankoolu seewondi. Ali n maakoyi. N na ɲiŋ kumoo puru ka Kenebankoolu seewondi. Jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. Jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. To be ɲaato ali n so waatoo la. Jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. N na ɲiŋ kumoo puru ka baadiyaa le seewondi. Jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. Ali n so waatoo la, ali n so waatoo la. Jamundiroo to be ɲaato ali n so waatoo la. Masha Allah, a baraka baake, a baraka baake. Jazakumullah. Ŋa wo bee samba koni. Inshallah. A baraka baake, a baraka baake. Ala baraka, ala baraka. N baaba, niŋ i sarata n na nuŋ n be jansa la le, bari butu saayiŋ ŋa a loo wo to doroŋ. A baraka baake, n baaba nte, a baraka baake, ɲiŋ suukuu ɲiŋ maa la. A ye ɲiŋ meŋ ke jaŋ, alhamdulillah. A beteyaata baa. Baadiŋolu, niŋ n futata jaŋ, n be n tariyaa la doroŋ, mudiiroo la kalima, bari a ye a yitandi a maŋ tara bambandiŋ baake. N be kalima dii la naayiboo la, meŋ mu Ustaas Keebaa ti, a ye naa, a ye moolu tentu doroŋ, jumlatan. Wo koolaa, dayfu sharafoo si a la kalima dii, ŋa jawaayisolu janjaŋ, ŋa janjaŋ, inshallah, ka nuŋ samaa la. الحمد لله حمدا شاكرين. الحمد لله الذي حمد نفسه قبل أن يحمده الحامدون، والصلاة والسلام على خير بني البشر محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأحييكم جميعا بتحية أهل الجنة، تحية أحلى من العسل وأطيب من المسك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، الآباء والأمهات الحاضرين منكم ومن حضروا في قلوبنا وهم تحت الثرى، فيا مرحبا بكم بألف ألف. يسعدني أن أقف أمامكم اليوم أصالة عن نفسي ونيابة عن المدير المعهد Suutee Keebaa Siiseh وإدارة المعهد. Tayib, n na Ala tentoo bee koolaa, aniŋ ka sali n na kuntiyoo ma meŋ keta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo bee koolaa, waatoo maŋ siyaa puru ka kumoo kuntoo sutuyandi. N be diyaamu la mudiiroo tooyaa la, ka kafoo taa ka a bee kontoŋ, moolu la mennu ye a loŋ ko i ye i la waatoolu taa, i ye i bee kuntu naŋ, ka naa maabee baadiŋolu la kontaanoo la, taaliboolu la kontaanoo la, aniŋ mahadoo faŋo la kontaanoo la, ka wo moolu taa ka i jayi, ka i tentu. M be moolu fanaŋ kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na luntaŋ-baa buuɲaariŋo ti bii, ŋa n na beŋo dii meŋ na. Wo le mu Seyd Al Amin Jaane, a niŋ a silaɲoo. M be i kontoŋ na, m be i jayi la, m be i tentu la, i ye i la waatoo meŋ taa i ye a kuntu, wo waatoo meŋ taa a be kuyaariŋ, i maabeeta kafoo la, i maabeeta i diŋolu la kontaanoo la, aniŋ i baadiŋolu la kontaanoo la. Wo koolaa, m be Jamiya Mahul Ummiya, m be i fanaŋ na mumassiloolu kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le samba naŋ jaŋ. Wo koolaa, moo siyaata, luntaŋo siyaata, waatoo dooyaata, m be i bee kontoŋ na kullan bi ismi. Ka kumoo kuntoo sutiyandi Saŋarake, ka a fo ali ye ko ɲinaŋ karaŋo, karambuŋo to, foloo m be jayiroo start la, m be a foloo la n na idaara la, i ye meŋ taa i ye a tambindi, ŋa a loŋ ko shuuroo be jee, wallanto busirayaatoo be jee, meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu la diyaamoo ka wo yitandi le, ka a je ko meŋ ko tooɲaa, idaara meŋ ye a loŋ ko saatewo ye tawkiil, bankoo ye tawkiil, ko i be dookuwo kaŋ ne. I la dookuwo, a te fo noo la moolu ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka wo dindiŋolu taa, i ka i bondi naŋ suwolu kono, ka i samba naŋ wo karambuŋo to. Woto m be wo moolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la, m be idaariinoolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la bismi mudiril mahad. M be kontaane dulaalu to, m be n kontaane buŋ ne, n na kontaanoo bii, Ala dammaa le ye a loŋ. Alamaa Ala ye a koolaa bee ke kayiroo ti. N kontaaneta taaliboolu la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko i ye makaalaalu meŋ taa i ye i dii. Woto, ɲiŋ makaalaalu buka naa kenseŋke, i buka dii kenseŋke, i ka diyaa niŋ muŋ ne la, moolu le bataata ɲiŋ dindiŋolu ye, moolu le ye ɲaajaa ke ɲiŋ dindiŋolu ye, mennu ye ɲaajaa ke ɲiŋ dindiŋolu ye, i sabarita le. I sabarita le. Feŋ ne ka dii i la meŋ ye a loŋ ko a dooyaata le. I ka sabari le. Woto, m bee ŋa m buloo kafu ɲoo ma, saama ka a fo ɲaameŋ, m bee ŋa m buloo kafu ɲoo ma. N lafita le n na mustawaa ye tambi ɲiŋ na. Soomandaa juunoo, a la karambuŋ dinoolu bee saabaŋ jaŋ, ka karambuŋo bee fita. A naata ɲiŋ foomu, ka karambuŋo bee fita. Janniŋ moolu ka naa naŋ karambuŋo to, ate le moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa wo daaji ko jaa karambuŋo to jaŋ. Ka Kuraanoo taa ka ɲiŋ sahaa bee karaŋ, ka a bee fita janniŋ moolu ka naa naŋ. N siyaata wo taalibe siifaalu le la, anduŋ siifaalu siyaata le, bari Alamaa taaliboolu jamaa ye yaaka Aliyu la, wo dookuu siifaa la. Diyaamoo fula siyaata, m be moo bee haka daŋ na, m be a fo la ali ye ko, ali bisimilahi karambuŋo to, m be ali baara la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba'da dhalika, a taata Crab Island School, Secondary School, wo koolaa a naata taa Muslim, ka taa school o to naŋ. Wo koolaa a naata taa Muslim School o to, wo koolaa a naata karandiroo ke school jamaalu to, a be wolu kono Arabi schoololu, a ye karandiroo ke wolu to. Wo koolaa part time dookuu la a la Madi fanaŋ GRA, a be wo le ɲaama VDF fanaŋ, a be dookuwo la wo to fanaŋ, wo koolaa Mo Turo Dabo la foundation o fanaŋ, CEO le mu a ti wo to fanaŋ, a be dookuwo la wo to fanaŋ. A ye a je komeŋ ko a si naa a ye futa n ma, ka maabeŋ n na hafla to, meŋ ye a loŋ ko m be wo le ke kaŋ. Woto m be a fo la a ye ko Sheikh Jane, abaraka baake waatoo ɲiŋ meŋ taa. Ko i ye a je ɲaameŋ karambuŋo m be jaŋ ne, alhamdulillah, karambuŋo moolu be a kata kaŋ. N na rabita fanaŋ meŋ mu ex-student association o ti, m be dookuu jamaalu le. A be wo dookuwolu kono, niŋ i ye jaŋ jiibee, m be fensoolu ke kaŋ. M be daadiroo fayi la moolu bee ma, Jane le mu baŋ, aniŋ Jane tanoo le mu baŋ. Moo wo moo ye moo kende je dulaa to, i si i buloo fayi naŋ n kaŋ, rabita ko i la fensoo felendi. I ye dalasi soto, i ye dalasi 10 soto, i ye dalasi 20 soto, rabita ko i la fensoo felendi. Wo koolaa ɲiŋ buusoolu meŋ ŋa i samba naŋ, Dukare, moo wo moo be jee, i buloo bula, dalasi 5, dalasi 10, ŋa a ke mbuusoolu kono puru fensoo ɲiŋ saabu kamma. Mbuusi tiyolu felendiŋ jaŋ, i be Yaayi la kafoo kono, moo wo moo ye dalasi soto, i ye dalasi 10 soto, i ye dalasi 20 soto, Dukare, i ye a ke jee, i si a je ko n si n na fensoo ɲiŋ labaŋ noo ɲaameŋ. A maŋ ke kuu doo ti, bari m be lafiriŋ moo bee ye arijana le soto. Kaatu i ko mennu ye a loŋ ko i ka Alkuraanoo karaŋ, i ka kuu kendoo baara, i ka suutoo loo, i ka i la naafuloo bondi, Ala ye meŋ dii i la, yarjuna tijaratan lan tabur. Woto moo wo moo ye feeroo ke, moo wo moo 100 dalasi i ye wo save jee, walla 200, walla 300, i si a je niŋ n futata alkiyaama i ye kuuma. Woto mbuusi tiyolu ye janjaŋ moolu kono, ŋa feŋ ke jee meŋ ye a loŋ ko wo le be n nafaa la, inshallah. Saama mbuusi tiyolu wolu mu khirrijolu faŋo le, bayiri m be itolu le la doo, itolu le si. I faŋo le naa mbuusoolu sika, ali janjaŋ moolu kono. Al'an, niŋ m bota wo to saayiŋ m bi taa kalimatol li dayfi sharaf, bari a ye a yitandi ko a te diyaamoo ke noo la saayiŋ saayiŋ intizaaroo ke. Meŋ be kalima dii la a tooyaa la, wo le mu Alqadi Muhammad Malandin Ceesay, wo si naa a ye kalima dii niyabatan anhu. Bari buusoo ɲiŋ de feŋ ye ke a kono de. Khirrijoo Ismaila, 200 meŋ ali niŋ i bota jaŋ, ali i ke n buusoolu kono, haa? 200 meŋ ali niŋ i bota jaŋ, aniŋ kemoolu, i ye ke n buusoo kono, mafhum? Ali la jee, niŋ ŋa 15 je jee, wo be ke la kuu doo. Barakallahu fiik. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaa barakamaa, n na dayfu sharafoo tooyaa la, meŋ mu Alhaji Alamin Jane, ntolu la Kiyaŋ jaŋ muumoo bee ka a kumandi nuŋ meŋ na, wo le mu Manduwaari Jane, a lonta wo la baake. Ate la yaamaroo kaŋ, aniŋ a la daaɲiroo kaŋ, tumoo meŋ koolaa ɲiŋ beŋo meŋ be keeriŋ, ŋa ate le suwandi ka a ke n na luntaŋ buuɲaariŋo ti. A naata ɲiŋ ɲini n bulu puru ka a la kontaanoo niŋ a la seewoo ka a futandi jamaa muumoo bee ma, ka kumaasee karambuŋo la mudiri baa la, meŋ mu Sheikh Alhaj Suutee Keebaa Siisee, aniŋ kafoo meŋ mu Jamiyatul Manaratul Islamiya, a la peresidaŋ baa ti meŋ mu Sheikh Ibrahima Jayte Siisee, aniŋ kafoo la alifaa baa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ karambuŋo wo le ye a fintindi. Kafoo la alifaa baa le mu a ti, bankoo la alifaa le mu a ti, saatewo la alifaa le mu a ti, bari misilime kundaa fanaŋ faŋo muumoo bee la alifaa mu a ti. Meŋ ye a loŋ ate le mu ɲaatonkoo ti Jamiatul Ihsan, Sheikh Docteur Baba Sankun Siisee, aniŋ a la amiida baa, meŋ mu Sheikh Osman Masan Siisee, aniŋ Mahwil Ummi, meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Kiyaŋ kono meŋ na ko kumalaalu ye a sayinkaŋ ɲaameŋ, wo le mu ka lombaliyaa faa tundoo muumoo bee kaŋ, bari bankoo muumoo bee kaŋ. Meŋ na loo niŋ bii teema m be sanji 10olu le fo la saayiŋ. I maŋ pasi, i maŋ bataa, saateeriŋ saatee baa, i be duŋ ne i nooma, diinoo kuwo kamma la, baadiŋyaa kamma la, ka a je ko moolu bee ye kaaɲaŋ ɲiŋ diinoo to, moo bee ye feŋ loŋ noo ɲiŋ diinoo to, i ye i la alifaa baa meŋ bula naŋ, meŋ mu Ahmad Sada Dabo, aniŋ a la silabula ɲoo, aniŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu karambuŋo diŋo doolu ti, mennu ye a loŋ ko i la haraka warata baake ɲiŋ karambuŋo to, biriŋ i ye kafoo ɲiŋ bondi, meŋ mu taaliboolu la kafoo ti, taaliboolu mennu tambita ɲiŋ karambuŋo la, i niŋ i la peresidaŋ baa. A ko ka a la kontaanoo, aniŋ a la seewoo, ka a yitandi ɲiŋ alifaalu muumoo bee la, i niŋ i la karambuŋo la idaara, aniŋ i la taaliboolu mennu ye a loŋ ko m be siiriŋ wo le la beŋo kunna jaŋ bii. Meŋ jarata ɲiŋ na ko puru ka ate suwandi ka a ke ɲiŋ kafoo la, ɲiŋ beŋo la luntaŋ buuɲaariŋo ti, niŋ a maŋ ke diinoo kanoo ti. Wallahi. Aniŋ banku kiliŋ-ɲooyaa, aniŋ baadiŋyaa meŋ be n teema, aniŋ dookuu-ɲooyaa kotoŋolu mennu be n teema, ko diyaamulaa doo ye a tambindi ɲaameŋ. N na honorable, m bee ye a kalamuta ko a la dookuu ɲoo doolu le mu. Ntolu faŋo le ye saatewo kono jaŋ, ɲiŋ kaadinoo meŋ be jaŋ, aniŋ moo meŋ be dookuwo la, meŋ mu Mamadu Turo Dabo ti, a buloo be n na ɲiŋ kaadinoo to jaŋ ne, a buloo be ɲiŋ saatewo kono jaŋ ne, aniŋ ɲiŋ saatewo moolu buloo be ɲoo kono le. Sako faŋ niŋ sunkaroo naata, saatewo alifaalu bee be wo kalamuta le. Woto niŋ feŋ be a tinna i ye ate tomboŋ, i ye a ke luntaŋ buuɲaariŋo ti, ɲiŋ niŋ diinoo doroŋ ne mu. Bari wo koolaa, konoto diyaa meŋ be a bulu, a be meŋ dii la baadiŋ taaliboolu la, meŋ na kuwo ye a sii jaŋ, wo le mu kumalaa foloolu ye meŋ tambindi, ŋa Ala ɲaasilaŋo tambindi baake. Feŋ feŋ to niŋ ntolu be wo le nooma la. Fulanjaŋo, n ka naa n na sanawi shahada mutoo je ko karaŋo banta le, ko doolu ye a fo n ye ɲaameŋ kumakaŋo kono. Bari ŋa natoo soto ka a je ko n na karaŋo ɲiŋ ɲanta tenteŋ na le. Niŋ meŋ be ye wo natoo soto n kono, tuma doo Ala be i mantaa beŋ na, alamaa Ala ye n naali bee mantaa beŋ wo to. Londoo meŋ ali ye a cika teŋ, n be kuma kalima londoo meŋ na, n ko ɲiŋ ne londoo ti, londoo meŋ ye a loŋ ko Ala ye fisamanteyaa dii a tiyolu la ka tambi moo koteŋolu mumoo bee kaŋ. Naam. Naam. Ka tambi moo koteŋolu mumoo bee kaŋ. Woto, wo fisamanteyaa meŋ Ala ye a dii n na, a te soto noo la Ala ɲaasilaŋo kooma, ŋa Ala ɲaasilaŋo taa, ŋa n taaɲoolu loŋ, ŋa n fo kumaɲoolu loŋ, ŋa a loŋ n be sii la bundaa jumaa le to, ŋa n pareeɲaa loŋ, ko kumalaalu ye a fo n ye ɲaameŋ, n faŋo la daajikoo ye n na londoo fasari, a ye karambuŋ fintindi bankoo moolu ye. Ala tantiroo niŋ jayiroo a be a murundi la karandirilaalu fanaalu kaŋ. Mennu ye a loŋ ko suutoo niŋ tiloo niŋ ɲiŋ dindiŋolu be ɲoo la, fo i naata i futata ɲiŋ palaasoo to, fo bii ka kumakaŋ fo, mennu ka kaŋo moyi ka meŋ fo, bee ka lafi ɲiŋ na ko ɲiŋ ye ke n na kumakaŋo, waranta ɲiŋ ye ke n na dindiŋo ti, meŋ be looriŋ ɲiŋ taabuloo to jaŋ, a ka ɲiŋ kumakaŋo fo. Woto, wo karandirilaalu fanaalu, a ka a bee tentu la, a be i jayi la. I la lajina meŋ fanaa be looriŋ i kooma, wo lajina ɲiŋ fanaa, a ka a bee kontoŋ na, a be i tentu la, a be i jayi la, karandirilaalu siŋolu la bambaŋ karambuŋo to, a buka foonoo ɲiŋ moolu ko, aniŋ karambuŋ to dindiŋolu la alifaalu mennu la kafoo, niŋ karambuŋ to koolu ka tara dookuwo la. Waatoo te jee, feŋ doo fanaa be laariŋ ɲaato, ate faŋo be sulariŋ ka taa daameŋ. Samaa fanaa ɲaamandiyaa, feŋ jamaa be ɲaato, meŋ ye a loŋ ko ate fanaa ka waatoo taa le. Niŋ n futata jaŋ, n si moolu bee hakadaani, komi a ye a yitandi ɲaameŋ, ate faŋo jaatoo, a si diyaamoo ke noo, bari diyaamu jaŋo buka sooneyaa noo moo bee, wo ye a saabu ko a naata nte kundiŋo subandi puru ka diyaamu a tooyaa la. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي. همتك الفعالة ويدك الهطالة، همتك الفعالة ويدك الهطالة، وأنت للرسالة أمينها القوي. يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة سلطانها الغيبي. بدت بك الآثار ولألأ النهار، بدت بك الآثار.